Nahau tonggai naiklai tongnai kaplaisa magana apakai to noma jora belai belai ke non hambai tamni hole ang tini porna thangai tongkha bosong chapter 1 ni 29 ang beba puribai nai ok bokhoro sijak tongo nokthar langnani yafarjak marok habo bagra Daud beba borok kuthum laima pandao hai hini saklaika ani sajla solomon no kaitor chongkha hai pano bo belai cherai kho tai mungsa sawi manya kho samung khe kotorma tamni hemba o noyong khe borok ni bagui yang subrayung kaitor ni bagui nokthar se haike ani kaitor ni nok ni bagui saktharwi kwbangma rangchak buphai pitol sor buphang aswkni kwchak kwkhwrang holong kaham rok tei morok marble rok thumkha abo rok no karwi nokthar ni bagui ani sak chorai ni rangchak buphai kaitor ni nokthar no hamjagui rwkha ang 100 metric ton kaham kuk rangchak tei 240 metric ton buphai kaham bai nokthar ni dewal ni swnamnani bagui rwkha rangchak ni samungo rangchak bai buphai ni samungo buphai bai samung tong kwrwng rok ni yaktwi bebak samung tangjaknai tini sabo subrayung ni thani muchungui yafarno chong haike bosong ni bokhorok ha bubagrani khoroksani tongphang okra rok borok haino yafarbaikha borok kaitor ni nok tangna bagui 119 ton rangchak 380 ton buphai 675 ton pitol 3750 ton sor yafarlaikha holong kaham tongnai borok khe nokthar ni rangkhogo rwbaikha abo Gershon tongnai Lehiel ni yago tongo borok belai tongthoklaikha amni hemba borok haino muchungui subrayung no yafarbaikha abo bagra Daud bo belai tongthokjaka Daud kaitor no logmani abo baino abo bagra Daud bebak borok kuthum laimani bwskango subrayung no logui hai hini saka o subrayung chini chuchusong Israel ni kaitor wngmar brum nokjakthang subrayung nwngse kotor phanganang chungsajak kwplaisa tei naithokma bebak chukna hao tongnai rok nini mangse o subrayung bebak ni slai nwngse borijakthang bebak rangri tei borom nini aroni se phaio nwngse bebak no mwthangwi tongo nini yago se bebak phan bai manmung tongo nini yak bai se jotono kotor tei phan gwnang khlaiui mano aboni bagui tabuk chwng nono hambai rwo chini kaitor nini chwngajak mung no chwng lobjao phiya ang ba sabo tei ani borok ba tamo sakni muchung tei yafarmung swnammanai tamni hemba bebak nini aroni se phaio tamo khe nini no se chwng nono yafaro bebak chini chuchusong hai khe chwngbo nini bwskango buini hani nokrai hai se o ha sakao chwng sampili hai tei dakti no kwmawi thangnai o subrayung chini kaitor nini mung kwthar no borom khlaiui nini nokthar tangnani bagui chwng aborok bebak no nini thani tubulaio phiya aborok bebak nini mang se nini aroni se phaio ani kaitor ang sawi mano nwng chini bwkha no amjogui naio bwkha kaham rok no chwng hamjago ang bo bwkha kaham bai nono aborok yafarkha tabuk nini oro kuthumnai borok bwkha kaham bai yafarwi nini thani tongthoklaiui tongma ang nukha।
o subrayung Abraham Isaac tei Jacob ni kaitor borokni bwkhao abo hai borom khlaima malbrum tongthung tei borokni thani soike tongmani chubati ani sajla Solomon bini bebak raidarok dagimarokno kaham khe bwkhabai tangwi manna tei ang tiyar khlaimani nini nokthar tangwi mannani chubajadi haikhe Daud bebak kuthumnairokno hai hinui saka. Subrayung norokni kaitor no lobdi bebak borokni chuchusongni kaitor subrayung no loblai kha tei borokni bokhorok bomlaiwi subrayung no tei haborok no khurumlaikha. Tei ni salo borok subrayungni thani yafarlaikha musuk mak 1000 merarok mak 1000 mera bwsarok tei aragrok kwbangma bebak Israel ni bagwi sokmung yafarlaikha. A salo borok subrayungni bwskango chalaiwi nwnglaiwi belai tongthoklaikha. Borok Daudni bwsala Solomon tei waisa haborokgra hwnwi saklaikha. Subrayungni mung bai borokni haborokgra hwnwi thogluwui phunlaikha tei sadok khe o chai. Haikhe Solomon bupha Daudni saklaiyo subrayungni achukthayungo haborokgra chakha bini bebak samung no chakha tei bebak Israel rok bini kok khwnarbaikha. Bebak twipangrok phan gwnangrok tei haborokgra Daudni bwsalasong haborokgra Solomon no borom khlaina soibaikha. Subrayung Solomon no bebak Israel ni bwskango borom gwnang khlaikha tei Israel hao bebak haborokgra chalang bainairokni slai chingsacha khlai kukha. Daud haborokgra chamani kok kaisa. Abo hai khe Jesaiah ni bwsala Daud bebak Israel hao haborokgra chalangkha. Bo Israel o haborokgra chamani wngkha nokhar bisi bwrwisi jora bisi kaisini Hebron no tei nokhar bisi titham khe Jerusalem o. Bo chakra wngwi thwikha belai rang bo tei borom bo gwnang. Bini bwsala Solomon bini yakchu o haborokgra chakha. Haborokgra Daudni aswk samungrok yaphangni simi paithak jora Samuel Nathan tei Gad diarirokni bosong bijabo swijak tongo. Bo phankwrak khe bukgra chawi tongphuru bini sak Israel sakao tei bini harogo tongwi manjakmani khorok bebakno swijak. Erno kwthar purun simi joto no pal baksa khe malmung bwkhao hamrwkha. Amen.